Iawn, wel, dyn ni'n mynd i gael change bach bore yma. Dyn ni ddim yn edrych ar leak, dyn ni wedi bod yn mynd trwy gyfres yn leak, ond oedd darn o Genesis a hanes Joseph ar fy nghalon ni. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar Genesis 41, dyn ni'n mynd i ddarllen Genesis 41 i ddechrau. Adnod 37 i 57. Nawr, dyn ni'n dechrau mewn lle chydig bach yn od yn hanes Joseph, ond byddai'n rhoi trosolwg i ni o'r hanes wrth i ni fynd ymlaen. Ond beth sy'n newydd ddigwydd fan hyn, right, yw fod Pharo, sef brenin yr Aifft, wedi cael breuddwydion, a mae Joseph wedi dehongli y breuddwydion yna. Dyna lle ni arni yn yr hanes, okay? Adnod 37 ymlaen. Bu'r cyngor yn dderbyniol gan Pharo a'i holl weision. A dywedodd Pharo wrth ei weision, a fedrwn ni gael gŵr arall fel hwn ag ysbryd Duw ynddo. Felly dywedodd Pharo wrth Joseph, a mi ddiw roi gwybod hyn oll i ti, nid oes neb mor ddeallus a doeth a thi. Ti fydd dros fy nhi, a bydd fy holl bobl yn ifydd i ti. Yr orsedd yn unig am gwna i yn fwy na thi. Yna, dywedodd Pharo wrth Joseph, dyma fi wedi dy osod dyn ben ar holl wlad yr Aifft. A thynodd ei fodrwy oddi ar ei law a'i gosod ar law Joseph, a gwisgo amdano ddillad o liain main, a rhoi cadwyn air am ei wddf. Parodd iddo deithio yn ei ail gerbyd. Yr ail pwysica yw hwnna felly, reit? Parodd iddo deithio yn ei ail gerbyd gyda rhai i weiddi o'i flaen. Plygwch lun. Felly gosododd Pharo ef dros holl wlad yr Aifft. A dywedodd Pharo wrth Joseph, my fi yw Pharo, ond heb diganiad tad di, nid yw neb i godi na llaw na throed trwy holl wlad yr Aifft. Enwodd Pharo ef Saffnath Panea, a rhoddodd yn wraig iddo Asnath, merch Potifera o ffeiriad On. Yna aeth Joseph allan yn bennaeth dros wlad yr Aifft. 10 mlwydd ar 20 oedd oed Joseph pan safodd gerbron Pharo, brenin yr Aifft. Aeth allan o wyth Pharo a thramwyodd holl wlad yr Aifft. Yn ystod 7 mlynedd o lawnder, cnydiodd y ddeiar yn doreithiog, a chasglodd yntau yr holl fwyd a gaed yng Ngwlad yr Aifft yn ystod y 7 mlynedd, a chrynhoi ymborth yn y dinasoedd. Casglodd i bob dinas fwyd y meisydd o'i hamgylch. Felly pentyrodd Joseph fel tywod y môr, nes peidio a chadw cyfrif am na ellid ei fesur. Cyn dyfod blwyddyn y newyn, ganwyd i Joseph 2 fab o Asnath, merch Potifera o ffeiriad On. Enwodd Joseph ei gyntaf anedig Manasse, am fod Duw wedi peri i mi anghofio fy holl gynni a holl dylwyth fy nhad. Enwodd yr ail Ephraim, am fod Duw wedi gwneud un ffrwythlon yng ngwlad fy ngorthrymder. Darfur 7 mlynedd o lawnder yng ngwlad yr Aifft, a dechreuodd y 7 mlynedd o newyn, fel yr oedd Joseph wedi dweud. Bu newyn yn yr holl wledydd, ond yr oedd bwyd yn yr holl wlad yr Aifft. A phan ddaeth newyn ar holl wlad yr Aifft, galwodd y bobl ar Pharo am fwyd. Dywedodd Pharo wrth yr holl Eiftiaid, ewch at Joseph, a gwnewch yr hyn a ddywed ef wrthych. A fel yr oedd newyn yn ymledu dros wyneb yr holl dir, agorodd Joseph yr holl ystordau a gwerthodd id i'r Eiftiaid. Oherwydd yr oedd y newyn yn drwm yng Ngwlad yr Aifft. Daeth pobl o'r holl wledydd hefyd i'r Aifft at Joseph i brynu, oherwydd yr oedd y newyn yn drwm drwy'r byd i gyd. Amen. Iawn. Wel, dyn ni'n mynd i edrych ar hanes beth sy'n digwydd i Joseph yn Genesis. Okay? Yr holl hanes, ond dyn ni ddim am ddarllen yr holl hanes achos mae'n rhy hir.
Ond weithiau, wrth i ni edrych ar hanes Joseph, mae yna demtasiwn i ni feddwl mae gwers mewn i fuddod yw e. Hynny yw, gan fod Joseph wedi bod yn ifydd yn y cyfan, mae Duw wedi gwobrwyo. So mae Joseph, os chi ddim yn gyfarwydd iawn â hanes Joseph, mae'n cael ei gamdrin gan ei frodyr, nag yw e, mae'n cael ei werthu. Mae gwraig Potiffar yn dweud celwydd amdano fe ar ôl iddi hi drial ymosod arno fe. Mae'n cael ei anghofio amdano yn y carchar am 2 flynedd ar ôl gwneud daioni rhywun arall. Drwy'r cyfan, mae'n parhau i fod yn ffyddlon a pwyso ar Dduw. Ac yn aml wedyn, ni'n meddwl, wel, a gan hynny, mae Duw yn dyrchafu Joseph ac yn rhoi'r holl statws yma iddo fe. Ond beth os fyddwn ni'n gweithio chi, mae nid dyna yw pwrpas y stori. Nid dyna yw calon y stori. Hynny yw, mae'r pethau yna'n digwydd. Mae Joseph yn aros yn ffyddlon, a mae Duw yn bendithio Joseph yn yr ystyr fod e'n caniatau iddo fe i ddarparu mewn gwirionedd i'w frodyr yn y pen draw. Ond beth os mae nid yna bwrpas y stori? Nawn ni ddod i weld beth fi'n golygu gan hynny wrth i ni fynd ymlaen. Nawr, mae llyfr Genesis yn cael ei rannu mewn i sawl golygfa, a mae'n dysgu rhywbeth i ni ynglyn â sut mae Duw yn delio gyda'i bobl. Allwch chi droi atyn nhw sy'ch chi eisiau, dwi jyst am gyfeirio atyn nhw, mae yna sawl golygfa neu cyfrif gwahanol yn Genesis. Enghraifft, penod 2, adnod 4, cyfri y bydysawd yn cael ei greu. Ond wedyn, trwy fe i gyd, mae ynglyn â llwythau gwahanol. So, penod 5, adnod 1, dyma lyfr cenedlaethau adda. Wedyn, penod 6, adnod 9, dyma genedlaethau Noa. Wedyn, meibio Noa, penod 10, adnod 1. Wedyn, penod 11, adnod 10, Sem. A wedyn, 11-27, Tera. Wedyn, Ishmael, penod 25, adnod 12. Wedyn, penod 25, adnod 19, Isaac. Wedyn, Esau yn penod 36, a'r un ola i gael ei grybwyll yn penod 37, adnod 2, yw tylwyth Jacob. Hynny yw, a dwi'n deall bod hwn, fi ddim yn disgwyl bod chi'n cofio reina i gyd, right? Bydych a phoeni. Ond chi'n gweld, mae Duw eisiau ni ddeall, mae'n delio gyda tylwythau fan hyn, a llwythau, a cenedlaethau. A trwyddyn nhw i gyd, mae yna themau. Yr un themau yw nhw mewn gwirionedd, a maen nhw'n amgylchynu o gwmpas 3 pheth, sef tir, had a cyfamod. Trwyddo fe i gyd, mae Duw yn creu tir, mae'n rhoi had a ffrwythloni, ac yna mae'n gwneud cyfamod gyda'i bobl. Yn y cwmp, mae'r un peth yn digwydd, nag yw e. Mae Duw wedyn yn tynnu nhw mas o'r tir, ond mae'n cyfamodi gyda'i bobl, a mae'n gaddo had. Gyda Abraham, mae'n gorchymyn cer i'r tir dwi wedi anfon i ti, a mae'n gwneud cyfamod gyda ge, dwi am fendithio ti a roi had, fel tywod y môr. A trwyddo fe i gyd, trwy Genesis i gyd, i ni'n gweld yr un math o batrymau. Fod Duw yn rhoi tir, ac wrth gwrs yn gaddo tir, Canan, gwlad yr addewid, cyfamodi gyda'i bobl, ac yn ffrwythloni. A byddwn ni'n gweld, wrth i ni fynd trwy hanes Joseph, fod e ddim yn wahanol fan hyn chwaith. Fod Duw yn parhau i roi addewid, cadw addewid, rhoi tir, rhoi had, cadw had. Dyna fydd y wers byddwn ni'n gweld fan hyn. Nawr, wrth i ni edrych ar hanes Joseph, mae'n dechrau gyda, dyn ni ddim wedi fynd reit nôl i'r dechrau, ond mae'n dechrau gyda 2 freuddwyd, nag yw e. Joseph yn cael breuddwydion. A dyw ei frodyr ddim yn hoff o'r breuddwydion, os chi'n cofio. Y breuddwydion yw, mae'n dangos i ni fod brodyr Joseph yn mynd i blygu glin a'i addoli fe, plygu glin iddo fe. Dyw nhw ddim yn hoffi hynny, felly maen nhw'n cynllwynio i laddau. Ond, yn rhagluniaeth Duw, dyw e ddim yn cael ei ladd, mae'n cael ei werthu yn lle i fynd i'r Aifft, fel chi'n gwybod fi'n siŵr. Yn yr Aifft wedyn, mae'n benni lan gyda Potiffar, mae gwraig Potiffar yn ymosod arno fe, taflu hyn yn arno fe, mae e'n gwrthod wrth gwrs, a mae'n cael ei daflu garchar. Ar ôl hynny, mae'n cael 2 freuddwyd arall.
Ac yn y ddau freuddwyd yna wedyn, mae nhw ynglyn â gweision oedd yn gweithio i Pharo ar y pryd. Wrth un ohonyn nhw, mae'n dweud, ti'n mynd i gael dy swydd yn ôl. Ti'n mynd i gael dy job yn ôl. I'r llall, mae'n dweud, sori, ti'n mynd i farw. Ac wrth gwrs, mae'r ddau yn cael ei dehongli'n gywir. Mae'r ddau beth yn digwydd. Mae'r gwas yna, mae'n nôl i weithio i Pharo. Ond mae'n anghofio yn llwyr am Joseph. Ar ôl i Joseph ofyn, un peth fi'n gofyn i ti, plis dweud wrth Pharo be fi wedi wneud. Mae'n anghofio. Wel, mae 2 flynedd yn pasio, a wedyn mae 2 freuddwyd arall yn dod. Tro yma i Pharo i hunan. 2 freuddwyd, 2 freuddwyd, 2 freuddwyd. A tro yma, wrth gwrs, mae ynglyn â had yn y tir. Mae ynglyn â 7 mlynedd o lot o ffrwyth ar y tir, ac yna bydd 7 mlynedd o newyn. Sneb arall yn gallu dehongli y breuddwydion yma, a maen nhw mewn picil. Ond mae gwas Pharo yn cofio, hang on, beth am Joseph, y boi nath ddehongli fy mreiddwyd i? Awn ni nôl a maen nhw'n nôl Joseph, wrth gwrs, mae'n dehongli'r freuddwyd yn gywir, ac oherwydd hynny, i ni'n dod i'r sefyllfa i ni wedi darllen amdano yn y darlleniad. Nawr, fi eisiau ni droi nôl nawr i Genesis 41 adnod 37. A sylwi beth sy'n digwydd. A eiron ni y sefyllfa mewn gwirionedd. Oherwydd y peth cyntaf sy'n digwydd yw, wrth iddo fe ddehongli'r freuddwyd, i ni'n clywed fod y dehongliad yn dderbyniol gan Pharo. Nawr, cyferbynnwch hynny, cymharwch hynny gyda beth ddigwyddodd gyda'i frodyr ei hunan. Pa mae e'n dehongli'r freuddwyd gyda'i frodyr ei hunan, sy'n Hebrewyr, sy'n credu yn yw, gyda llaw, maen nhw'n dweud, sa eisiau unrhyw beth i wneud ar boi, mae fi eisiau lladd e. Ond mae Pharo sydd yn bagan yn derbyn y dehongliad yma, a beth yw ei ymateb e? A fedrwn ni gael gŵr arall fel hwn sydd ag ysbryd Duw ynddo. Waw, mae yna rhywbeth goruwch naturiol am y boi yma. Mae yna rhywbeth sydd gyda fe am ei fyw e. Sylwch eto, mae'n mynd mlaen i ddweud, am ei fyw roi gwybod hyn oll i ti. Ydych chi ymateb rhyfedd bod nhw sydd yn gwybod dim am dduw pobl Israel, y Duw cyfamodol yma, yn derbyn y dehongliad, ond yw ei frodyr ei hunan ddim yn fodlon derbyn dehongliad gair Duw. Beth sy'n digwydd nesaf te? Wel, adnod 40, mae Joseph yn cael ei osod nawr yn ben ar di Pharo ac yn ben ar dir yr Aifft. Beth sy'n anghywir fan hyn? Wel, dyw Joseph ddim yn eithriwr. Dyw e ddim i fod yn ben ar di yr Aifft. Dyw e ddim i fod yn ben ar dir yr Aifft. Nid i dir yw e. Tir Joseph yw Canan. Dyna'r tir oedd Duw wedi rhoi i'r Israeliaid neu'r Hebreaid. Felly mae Joseph yn ffindio ei hunan yn y tŷ anghywir gyda'r tir anghywir. Nesa, chi'n sylwi adnod 42. Beth mae'n derbyn? Wel, mae'n derbyn modrwy gan Pharo, cadwyn a dillad o liain main. Mae nawr yn derbyn y dillad anghywir. Mae'n cael ei wisgo fel rhywun o awdurdod brenhinol, o statws, sydd yn eithriwr. Oedd gyda fe got, chi'n cofio, oedd ei dad wedi rhoi cot iddo fe yn barod. Hwna oedd ei got, Nawr mae'n cael ei wisgo yn anghywir. Nesa, a oedd hwn wir wedi taro fi, adnod 43. Mae Pharo yn gorchymyn i'r bobl blygu glin i Joseph. Beth oedd y freuddwyd gyntaf? Fod brodyr Joseph i blygu glin iddo fe. Ac yn ddiddorol, mae rhain yr eithriaid yn plygu glin i Joseph. Mae'r bobl anghywir yn plygu glin. Ac os nag yw hynny gyd yn ddigon gwael, mae'n derbyn yr enw anghywir a'r teulu anghywir. Os chi'n sylwi, mae'n cael ei alw nawr yn Saffnath Panea, ond Joseph yw ei enw fe. A mae enw fe yn amlygu fe, yn dangos bod e'n un sydd yn perthyn i bobl cyfamodol dduw. Dyna pwy mae'n perthyn iddo, nid pobl yr Aifft.
Mae'n insult bod e'n derbyn y fath enw. Ac yna mae'n derbyn y teulu. Mae'n rhoi gwraig iddo fe, so ni'n cael dewis yn y peth, sydd nawr yn golygu fod ei linach wedi cael ei gymysgu gyda pobl yr haifft, sylwch, sydd eto'n baganaidd, ond hefyd mae o linach o ffeiriad sydd hefyd yn offeiriad o statws paganaidd. Ydy'n rili swnio fel bod e'n cael ei wobrwyo gymaint â chi'n meddwl mae e'n cael ei wobrwyo am ei ffyddlondeb? Ac os nag chi'n meddwl bod hwnna yn amlygu fod Joseph ddim yn hapus am y sefyllfa, ewn ni mlaen. Adnod 51. Mae Joseph yn cael 2 o blant. A mae'n galw nhw'n enwau Hebraeg, nid eiffdaidd, sydd yn dangos bod e dal yn gweld ei hunan, nid fel eifftiwr, ond fel un sydd yn eiddo i bobl cyfamodol Dduw, plant y cyfamod. Beth mae'n galw i blant? Manasse yw'r un cyntaf, mae'n dweud wrthyn ni. Pam? Am fod Duw wedi rhoi gras i Joseph i allu gadael i'r pethau sydd wedi bod y cynni yn y gorffennol i fynd. I anghofio amdanyn nhw. Meddyliwch am y peth, mae Joseph wedi cael ei wrthod gan ei deulu ei hun. Ei drin fel baw. Ond, mae wedi anghofio am y cynni, ond sylwch, dyw e ddim wedi anghofio am Dduw. Os bydde fe wedi anghofio am Dduw, a'r cyfamod mae Duw wedi gwneud gyda'i bobl, bydde fe ddim wedi galw ei blentyn yn Manasse, enw Hebraeg. Bydde fe wedi cofleidio enwau eiffdaidd. Bydde fe wedi bod yn hapus i gael ei uniaethu fel rhywun o'r aifft. A nath ei daro fi gyda yr ail enw, Ephraim, yr ail blentyn. Mae'n galw'r ail blentyn yn Ephraim. A eto, pam? Wel, os ych chi'n sylwi, mae'n dweud am fod Duw wedi fy ngwneud i'n ffrwythlon yng ngwlad fy ngorthryfnder. Mae'n pwynt o mas bod e yng ngwlad ei orthryfnder. Ond fod yr arglwydd wedi dal i fendithio fe, bod e'n rwle dyw e ddim eisiau bod. Sa'n credu byddwn ni'n galw rwle ni'n dymuno bod yn gwlad ein gorthryfnder. A nath e daro fi, chi'n gwybod y cyfnod na pan mae pobl yn cael plant, a mae pobl yn dod ato chi, ac yn gwybod, beth yw ei enw fe? A dychmygwch y sefyllfa yna gyda Joseph, yr second in command yn yr aifft, right? Maen nhw'n dod ato, beth ti wedi galw fe te? A mae'n dweud, Manasse. A maen nhw, sa'n credu, mae fi wedi clywed yr enw na, o, ddim hwnna'n dod. Mae'n Hebraeg. Ti dal yn cofleidio'r enw Hebraeg yma? Ar ôl popeth maen nhw wedi wneud i ti, ti'n cofleidio nhw? Mae Duw wedi rhoi gras i fi adael y gorffennol, ond dwi'n ymddiried yn yr arglwydd ei gyfamod gyda fi, i fy mhobol i. A'r un peth gyda Ephraim, dychmygwch y second in command yn y wlad yn dweud wrth bawb, trwy'r enw yna, dwi yng ngwlad fy ngorthryfnder. Dwi ddim lle fi eisiau bod. Mae'r arglwydd yn dda. Mae'r arglwydd yn bendithio. Mae'r arglwydd wedi fy ngwneud i'n ffrwythlon bod fi ddim lle fi eisiau bod. Stiolaeth bod rhywun ddim lle dylen nhw fod, ddim lle maen nhw eisiau bod yn yr ystyr hynny. Canan yw lle mae eisiau bod. Dyna gwlad yr addewid. Ond mae'n byw yn y tensiwn yma am y tro nag yw lle dyw e ddim eisiau bod yn gwybod mae dyna'r wlad mae eisiau bod yno fe. Ond tra mae fan hyn, mae e'n clodfori'r arglwydd. Mae e'n molianu'r arglwydd am ddaioni'r arglwydd iddo fe. A dylse bod ni'n gallu uniaethu gyda Joseph rhywfaint fyna. I ni mewn gwlad sydd yn estron i ni nawr, yn aros am wlad gwell, yn aros am dir yr addewid. Fyna i ni eisiau bod, Canan yw ein gôl ni, ond tra i ni fan hyn, i ni'n yn diolch i'r arglwydd am ei holl fendithion, a ni'n dymuno bod yn ffyddlon iddo fe lle i ni nawr. Ac oedd e hefyd yn her i feddwl, wel, ydyn ni'n ymddiried yn niw gweitha'r ffaith bod yna bobl yn aml yn ein gadael ni lawr. Mae Manasse yn enw mor wych achos mae'n dangos fod Joseph yn dal gafel ar Dduw fod ei frodyr wedi gadael e lawr. Dwi wedi
anghofio am y cynni, ond dwi ddim wedi anghofio am Dduw. Chi'n sylwi? Dwi ddim yn beio Duw neu gadael Duw oherwydd fod pobl wedi gadael lawr. Mae mor hawdd i ni wneud hynny. I ni'n cofio ac yn dal gafael ar addewidion Duw. Ond trwy'r holl brofiad chi'n sylwi Duw Joseph ddim yn ymhyfrydu yn lle mae e nawr. Dyw e ddim yn meddwl, gret, edrychwch arno i. Mae 'da fi'r modrwyon yma, mae 'da fi'r wisg yma, mae pobl yn plygu glin i fi. Na, dwi yng ngwlad fy ngorffrymder. Dwi ddim lle fi eisiau bod, ond dwi yma oherwydd mae Duw wedi'n halu yma. A mae hwnna'n bwysig i ni sylwi. Nid y wobr yw y statws mae'n derbyn. Okay? Nid y wobr yw hynny. Os oes gwobr o gwbl, i ni'n gweld yn Genesis 45. A felly, os newch chi droi gyda fi i Genesis 45. Rhwng byd ni newydd ddarllen a hwnna, na i drial llanw'r gaps i ni rhywfaint. Mae yna newyn wedi bod, wrth gwrs, nawr wedi dechrau, a fel oedd yn cael ei ddweud ar ddiwedd ein darlleniad yn 41, mae newyn ar draws y byd i gyd. So mae yna bobl nawr wedi clywed, mae yna fwyd i gael yn yr Aifft. Rhywsut maen nhw'n gwybod bod yna newyn yn dod, felly maen nhw wedi paratoi. Ac felly mae pobl nawr yn dod i geisio bwyd ac i brynu bwyd yn yr Aifft. A mae hwnna'n cynnwys yr Israeliaid, wrth gwrs. Felly mae Jacob yn danfon y meibion i nôl bwyd. Ond dyw Benjamin, yr ifanca, ddim yn cael mynd, achos fe nawr yw'r ffefryn. Mae lot o broblemau gan Jacob. Y problem mwyaf gan Jacob oedd bod e'n chwarae ffefrynnau. Oedd Joseph yn ffefryn iddo fe, oherwydd pwy oedd ei fame, Rachel, ond y mab arall oedd wedi dod iddo fe trwy Rachel oedd Benjamin. A felly oedd so chi'n cymryd y Benjamin, jyst rhag ofn. Ond, wrth gwrs, oedd Joseph eisiau rhoi prawf ar y brodyr. A felly dyma fe'n dweud, ydy pawb fan hyn pan maen nhw'n dod? Os chi'n cofio. A dyma nhw'n dweud, na, mae yna un mab ar ôl. Dyma nhw'n dweud y gwir tro yma. Ac yna, dyma fe'n galw nhw i fynd nôl a nôl Benjamin, a dyma nhw'n dod â Benjamin, ac dyma nhw'n rhoi bwyd iddo fe, ac oedd prawf arall nawr, dyma Joseph yn rhoi cwpan yn y bag o yd oedd gan Benjamin. Chi'n cofio? Ac wrth iddyn nhw'n mynd adre, dyma fe'n hala rhywun wedyn, milwr, i fynd a ymchwilio. Mae yna gwpan ar goll. Mae'n bag Benjamin. Beth oedd y prawf yna? Wel, oedd e eisiau gweld sut fydde'r brodyr yn ymateb. Beth fydden nhw'n dweud? Maen nhw'n gwybod bod Benjamin ddim wedi gwneud rhywbeth o'i le, mae yna gam wedi bod, ond ydyn nhw'n mynd i helpu Benjamin, neu ydyn nhw'n mynd i adael i Benjamin ddioddau? Wel, tro yma, mae un o'i frodyr Juda, yn dweud, na, Cymra fi yn lle. Paid, allai ddim dioddau'r syniad fod Benjamin yn marw, achos bydde fe'n torri calon dad. Cymra fi yn lle. Okay? Ddod ni nôl at hynny. Ond dyma ymateb nawr Joseph yn pennod 45. A fi nôl, jyst cwpl o adnodau, i roi i chi ymateb Benjamin. Okay? Adnod 33, ymateb Juda, dyma Juda'n dweud, yn awr felly, gad i thwas aros yn geithwas i'm harglwydd yn lle'r bachgen, Benjamin, a gad iddo ef fynd gyda'i frodyr. Oherwydd sut y galla fynd yn ôl at fy nhad heb y bachgen, nid wyf am weld los fy nhad. Methodd Joseph ymatal yngwydd ei weision a gweiddodd, gyrwch bawb allan oddi wrthyf. Felly nid arhosodd neb gyda Joseph pan ddatgelodd i'w frodyr pwy ydoedd. Wylodd yn uchel, nes bod yr Eifftiaid a theulu Pharo yn ei glywed. A dywedodd wrth ei frodyr, Joseph wy fi, a yw fy nhad yn dal yn fyw. Ond ni allai ei frodyr ei ateb gan ei bod wedi cynhyrfu wrth ei weld. Yna meddai Joseph wrth ei frodyr, dewch yn nes ataf. Wedi fynd nesau dywedodd, my fi yw eich brawd Joseph a werthwyd gennych i'r Aifft. Yn awr, peidiwch â chyffroi na bod yn ddig wrthych eich hunain am i chi fy ngwerthu i'r lle hwn, oherwydd anfonodd Duw fi o'ch blaen mwyn diogelu bywyd.
Bu newid drwy wlad y 2 flynedd hyn. Bydd eto 5 mlynedd heb aredig na medi. Anfonodd Duw fi o'ch blaen i sicrhau hil i chi ar y ddeiar, ac i gadw'n fyw o'ch plith nifer mawr o waredigion. Felly nid chi, ond Duw am hanfonodd yma, am gwneud fel tad i Pharo, ac yn arglwydd ar ei holl dylwyth a llywodraethwyr dros holl wlad yr Aifft. Os chi eisiau gofyn y cwestiwn pam fod hyn i gyd wedi digwydd, dyma ateb Joseph ei hun i chi. Pam fod hyn i gyd wedi digwydd? Mwyn i'r arglwydd gyflawni ei bwrpasau achubol. Mwyn i'r arglwydd roi bywyd. Mwyn i'r arglwydd gadw hil pobl cenedl iddo fe hunan. Chi'n gweld, y pwrpas oedd hyn. Fod yr arglwydd eisiau cadw yn benodol Juda yn ddiddorol, ond Juda a'i frodyr wrth gwrs. Y bobl yma sydd yn cael ei galw'n waredigion. Y bobl yma mae'r arglwydd wedi cyfamodi gyda nhw. Mae'r arglwydd wedi gaddo ac gweitha pechod y bobl sydd yn gwthio yn erbyn yr arglwydd trwy'r amser, reit o'r dechrau, mae'r arglwydd yn raslan. Mae'r arglwydd wedi defnyddio'r cyfan mwyn achub ei bobl. Nawr, dyw e ddim yn awgrymu mewn unrhyw ffordd, reit? A mae hwn yn bwysig wrth gwrs, fod y brodyr yn ddieog o beth maen nhw wedi wneud. Mae'r brodyr wedi pechu. Mae'r brodyr wedi gwneud rhywbeth oedd yn gwbl anghywir. Dyw Joseph ddim yn trial awgrymu bod nhw ddim wedi gwneud hynny. Ond mae yn dweutho ni fod na faddeuant ar gael, allwn ni anghofio am hynny. Mae beth maen nhw wedi wneud yn anghywir. Ond uwchben bwrpasau dynol, mae yna bwrpasau sofran goruwch naturiol Duw. A maen nhw'n bwrpasau achubol. Maen nhw'n bwrpasau bendigedig. Chi'n gweld, mae'r arglwydd wedi gwneud addewidion. Nath ei wneud addewid i Adda ag Efa, ynddo? Trwy dy had di, bydd un yn dod fydd yn sathru y sarf. Nath ei wneud addewid i Abraham. Os na fydde pobl Israel ac yn benodol Juda yn fyw, oherwydd y newyn, bydde'r addewid yn farw. Os yw nhw'n marw, mae'r addewid yn marw. Ac os yw'r addewid yn marw, does dim Meseia'n dod. A beth mae Joseph yn dweud fan hyn yw fod yr arglwydd yn diogelu bywyd trwy y cyfan. Bod e'n diogelu'r hil yma. Sylwch, adnod 7, anfonodd Duw fi o'ch blaen i sicrhau hil i chi ar y ddeiar. Hil etholedig. Hil sydd yn bobl dduw. A gyda llaw, i ni'n rhan o'r hil yna. I ni, os ych chi'n eiddo Iesu Grist, ni yw'r hil etholedig yna. Pobl sy'n eiddo Iesu Grist. Heb fod Joseph wedi mynd i'r Aifft, bydden ni ddim yma bore yma mewn geiriau eraill. Chi'n gwybod, mae yna lot o bobl yn stryglo gyda beth mae Joseph yn dweud fan hyn. Maen nhw'n stryglo gyda'r ffaith bod Joseph yn dweud, nid chi, ond Duw am hanfonodd yma. Pam bydde Duw yn anfon i garchar? Pam bydde Duw yn danfon i di Potiffar? Pam bydde Duw yn anfon ac yn y blaen ac yn y blaen? Nawr, eto, pan mae yna, mae beth mae gwraig Potiffar yn wneud, mae hi'n gwneud oherwydd bod gyda hi ewyllus rydd a mae hi'n dewis pechu. Okay? Ond mae'r arglwydd yn ei bwrpasau yn anfon, yn defnyddio ac yn bendithio ac yn cyflawni ei bwrpasau trwy y cyfan.
A beth sy'n rhyfeddol yw, mae'n gwneud y cyfan i bobl sydd wedi gwrthod beth oedd Duw wedi dweud ar y dechrau. Chi'n cofio, os byddwn ni'n gwasgu rewind yn mynd reit nôl i'r dechrau, oedd Duw wedi dangos trwy freuddwydd Joseph i'w frodyr beth oedd yn mynd i ddigwydd. Gallen nhw wedi osgoi hwn i gyd. Os bydden nhw wedi credu'r neges yn y dechrau. Ond maen nhw wedi gwrthod y neges. Ac bod nhw wedi gwrthod y freuddwyd a wedi bwriadu lladd Joseph, mae'r arglwydd wedi defnyddio'r cyfan daioni. Ei daioni nhw. Oherwydd y bobl nath drial lladd Joseph a gwrthod Joseph oedd yr hil etholedig. Na chi bobl ofnadw. Na chi bobl heirllig. Ac eto mae'r arglwydd wedi bod mor raslon tuag atyn nhw. Mae'n dangos i ni, mae'r arglwydd yn arglwydd sydd yn cyfamodi gyda'i bobl. Ac os yw e'n gwneud cyfamod, mae'n cadw ei air. Os yw'r arglwydd yn gaddo gwlad, mi gewch chi wlad. Os yw'r arglwydd yn gaddo had, mi gewch chi had etholedig, dewisiedig. Fel o'n i'n gweud, Juda oedd yr had, yr un oedd yn mynd i gael ei ddewis trwy Juda yn ddiddorol, oedd llinach Iesu yn dod, y Meseia, trwy Juda oedd y Meseia yn ddod. A mae yn taro rhywun. Pwy yw'r un sydd yn troi rownd pan mae Benjamin, pan mae'n bygwth bod Benjamin yn mynd i gael ei garcharu, pwy yw'r un sy'n troi rownd ac yn dweud, Cymra fi yn lle. Dwi'n fodlon aberthu fy hunan mwyn fy mrawd, mwyn rhyddid fy mrawd, achos mae'n plesio fy nhad. Juda. Yn fanna, ni'n gweld cysgod o'r Efengyl. Ni'n gweld cysgod o Iesu Grist sydd yn dweud, wrth gwrs, dwi'n fodlon dod a rhoi fy hunan, rhoi fy einioes dros fy mrodyr, dros fy mhobol, achos mae'n plesio fy nhad. Juda, yr un sydd yn mynd i baratoi y ffordd i'r Iesu. A pwy sy'n dod ar ôl Juda? Mae hwnna'n ddiddorol hefyd yn gweud, Dafydd. Dafydd, yr un sydd yn mynd i'r frwydr ac yn ennill buddugoliaeth yn erbyn y gelyn. Yn y ddau ddarlun, ni'n gweld cysgod o Iesu Grist. Felly, ydyn ni'n gweld pwrpas yr arglwydd yn hanes Joseph? Nid y wobr oedd fod e'n cael yr holl bethau yma, y statws ac yn y blaen. Nid cael ei wobrwyo am ffyddlondeb yn yr ystyr hynny mae e. Y neges yw, mae'r arglwydd yn cadw ac yn achub ei bobl. Mae'r arglwydd cyfamodol yn cadw ei bobl. Mae'n dangos i ni beth bynnag i ni'n mynd trwyddo, beth bynnag yw'r gorthrymder, a gallech chi ddadle, i ni yng ngwlad ein gorthrymder ni nawr. Mae yna bethau yn y byd yma, i ni'n teithio drwy y byd yma fel estroniaid mae'r Beibl yn dweud. Gwlad ein gorthrymder ni. Hynny, mae pethau'n pwyso arno ni. Mae e'n groes i natur ni, gan ein bod ni wedi cael natur newydd. Ac oherwydd hynny, felly, mae eisiau ni gofio, dwi'n aros am wlad. Mae'r arglwydd yn parhau i gyflawni ei bwrpasau achubol, ei bwrpasau sofran. Dwi eisiau bod yn ffyddlon fel bod yr arglwydd yn cyflawni ei bwrpasau yno fi a trwy fi. Dyna'r wers fan hyn. Mae Joseph yn dod i sylweddoli y fraint sydd gyda fe o bod yr arglwydd wedi cyflawni ei bwrpasau trwyddo fe. Dwi wedi cael rhan o fod yr arglwydd yn defnyddio fi i achub fy mhobol. Dych chi fraint yw hwnna? Bod yr arglwydd yn cadw ei air trwy Joseph. Yn yr un ffordd, y fraint i ni yw bod yr arglwydd yn gweithio yno ni a trwyddo ni wrth i ni aros yn ffyddlon iddo fe. Dim ond i ni aros yn ffyddlon. Mae'n cyflawni ei bwrpasau sydd yn rhoi achubol gogonefus hyd yn oed heddi. Na fydde fe'n lyflu os ar ddiwedd eich bywyd chi'n gallu edrych yn ôl a chi'n gallu gweld sut mae'r arglwydd wedi defnyddio chi a gweithio yn eich bywydau chi i ddod â eraill i mewn i'w deyrnas e. I adeiladu'r hil etholedig yna ni'n sôn amdano.
Nid chi sy'n neud fe sy'n neud wrth gwrs, ond drwy ein ffyddlondeb ni. Na fydde hwnna'n yn wych. Y pwynt fi'n trio wneud yw, doedd Joseph ddim yn edrych yn ôl yn mynd, edrychwch ar fy modrwy i, edrychwch ar fy lluau'n maen i, edrychwch mae pawb yn plygu glin i fi. O hwnna'n golygu dim byd. Beth oedd e'n dweud oedd edrychwch, mae'r arglwydd wedi dod â fi yma, wedi fy anfon i yma mwyn eich achub chi, mwyn cyflawni ei bwrpasau. A dyna beth i ni'n ymhyfrydu yno, y ffordd mae'r arglwydd yn gweithio yno ni a trwy ni, y ffordd mae'r arglwydd yn cadw ei air, y ffordd mae'r arglwydd yn achub ei bobl ac yn cadw pobl iddo fe ei hunan. A fi yn mynd i orffen trwy just nodi wrth gwrs, dyn ni yn gweld yr efengyl a teip o Grist hyd yn oed yn Joseph ei hunan. Un sydd yn mynd o wlad Estron, i wlad Estron o'i gartre mwyn achub ei bobl. Dyn ni'n gallu gweld hynny yn yr efengyl wrth gwrs, fod ni'n pwyntio ni at yr efengyl. Iesu ddaeth i gartre yn y nef, i wlad Estron, byw bywyd o'i fuddod llwyr, ennill cyfiawnder ar ein rhan ni, fel bod y cyfoeth o wedi ennill fel petai yn cael ei roi i ni. A felly ni'n gallu diolch i'r arglwydd am ei bwrpasau achubol, bod e'n dewis pobl, bod e'n cyfamodi gyda ni, a bod e'n cadw ei air. Ydyn ni'n llawenhau yn yr arglwydd sydd yn cyfamodi mewn gras gyda ni. Eto, dyw Joseph ddim wedi gwneud yn byd i heiddi fe, dyw Juda'n sicr ddim wedi gwneud yn byd i heiddi hyn, Benjamin na'i deulu cyfan, ond mewn gras mae'r arglwydd yn achub. Diolch am hynny, a clod iddo. Amen.